Iya tabe peninga nyadi selamat betemu baru. Selamat ninga ke cherita lalu selamat beperindang kitai ba Dian Linang channel ke lemai tu. Au tu ngamat ke jaku ku kemari bisi. Peluang ngalih mak lemai aku datai becherita merindang kita mak pagi. Nadai entu hari sehari tu mayuh enda penanggul kebuah ke enda ulih datai pagi nyau besemaya besembayang dulu ga nya pengawa ke tau enda gaga kitai. Hari Minggu nyadi pulai sembahyang nyau ngabas bala kerabat ga tadi laban bisi dua iti endur bala kerabat dabas pulai ari Kang Peneral Service lalu terus ke Entulang kami nuan melaki bini tadi enggau orang ngabas bala kerabat din. Au nya meh kebuah aku kena. Ulih ngenatai kediri ngagai merindang kita mah ke pagi. Tang taja pia enggau naka ulih aku nguji ngenatai kediri lemai tu. Arap ke tu bisi didinga kita meh legi nyangkung ke pegila laban pegila da pelaba ke aku angka sema aku bisi hari angka mah ke lemai baka tu tang pagi. Endang sigi nadai peluang aku becherita mayuh ga pengawa enda putus tu. Nyadi peninga au ngambika kitai enda entu balat enda masau peluang muai masa ke kena aku becherita merindang kita au aku ka terus nampungka kita cherita Binjap ba tusun kelapa. Tusun ketujuh tu kemari peninga cherita tu dileka ka aku naka Binyap kira mujur mia ke bepantap ngelaban munsuh ke ka ngalah ke rumah Jilan taja pun orang ba rumah Jilan ne mayuh enda udah ngelari kediri mayuh mega mati nyadi pia mega bala sida rumah Sengalang iya ke ngesah. Sepi utai enda alah nyau lari ga ninggal ka rumah jilan enda alah tan ke sida iya rumah jilan nya. Pama laban munsuh iya ke ka nyerang kia betuai kapung. Tang taja pia maya ke belaban enggau Binyap nadai entu tan sida iya. Pama laban Binyap kediri aja ngelaban sida nya. Nyo nama deh pala apung pan udah ga putus nyung ketik ngagai semak ngagai pengabang. Ingat kita sapa pengabang suba? Nyadi pengabang tu siko ari kitai Iban iya ke nguji ka ngayau suba. Tang jai nasib ngayau lalu temu ke rumah sida apung laban orang nya enda tan bala pengabang. Mayuh mati. Nyadi pengabang tu tangkap sida iya ngena jala tibau enggau jala tengang suba. Aa nya enti kitai ingat kia. Nya kebuah pengabang tu nadai daya ga laban sida iya lalu ka dibunuh ditanchang sida suba tang Apung bisi jaku minta saup ngelaban munsuh iya kena alah suba. Enti enggai Iya dibunuh nya nyadi sekali tu ka mih enggau tang nasib amat gia enda mati maya ke besatup enggau Binjap. Nyo nama deh udah meh Binjap ngambi pala apung ke engketik semak pengabang tadi iya lalu merening ngagai pengabang. Pengabang pun merening ngagai iya tang taja pia pengabang ngangkat kediri ukai tengangkat kediri baka ka ngelaban dipeda gaya iya. Ngerangkat kediri baka ke ngeruntuk minta ampun pendiau nya. Nyadi meda pendiau pengabang ke baka nya, Binyap lalu nanya, Apoh, sapa dik tu ke bendar iya pengabang? Pia deh ku Binyap. Binyap te nekang ke nama iya laban udah nemu Apong ke udah ngangau ke nama udah nyebut nama iya deh ngasuh ngelaban suba. Ingat kita maya ke pantap. Nyadi. Lama pengabang enda nyaut. Angka malu meh nya. Aku meh tu. Pengabang aku tu. Nyadi kebendar iya ke ka ka ke ka ngaik aku tu nyebut tang kati ko enggau de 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 ga udah nanya. Pia deh ko pengabang ka tetakut pengabang tu laki tu. Tau takut kebinyap nyuka katat iya bejako nya. Laban ukai kini iya udah meda ukai ta binyap aja iya ke bepantap ngelaban bala dia tadi. Laban iya meda empai datai duku binyap, empai datai ba binyap udah engketik pala bala puang nya tadi. Nya iya nemu kebuah iya ke nyau berupai enda takut dipeda. Nyadi aku tu sesuba menya endo ka peda ngenu ke dek, dek ga agi-agi biak pia deh ko pengabang. Ke aku pengabang tu selalu ngulu ke orang ngayau. Malu ga aku madah kediri ngumbai diri raja berani tang dekarap ke kitai Iban dasuh nyadi ketuai ngulu ke orang tang sesekali maya kami nguji ngalah ke rumah munsuh ke betuai ke apung nya ike mati laban dek nya apung nya rumah ka dalah kami suba. Pia deh ko pengabang. Tang enda alah mayuh bala ke kami mati. Nyadi aku tu tetangkap sida iya tibal sida enggau jala. Nyadi munsuh nya suba iya ke bunuh dek nya apung iya nya bejanji enggau aku meminta tulung enti aku enggai nulung ka derejang sida enggau buluh ka derendam sida kai. Nyadi au aja orang ga mayuh aku nyudah tanchang nadai penyadi titih ka aja iya minta tulung nyerang rumah bansa kitai iya kena alah suba sida iya. Pia deh ko pengabang bejaku enggau Binjap. Apu pia au bayak meh nya dek ga enda mati tadi. Enti dek nyu udah mati tadi enda sempat dek becerita ke utai baka nya. Enti dek aku sigi ka munuh dek tadi. Tang aku bisi ninga dek madah kediri Iban tadi. Nya aku tu tang enda munuh dek amat pia dek ku Binjap. Nyadi pengabang Pia iya merening mua Binyap ke bejako, pia iya getar-getar takut minta ampun maku tu. Endo nemu maku diri empu ke salah. Nya orang ke nanggap aku udah mati nadai maku agi ngereja utai ke baka nya. Pulai maku tu ngagai menua aku empu ila. Kasih meh bala aku ke ngayau enggau aku ngayau ngagai menua sida suba udah amih mati laban sida puang tu. Pia deh ko pengabang. Nyadi kenu ko cherita pengabang lalu debai binyap pulai ngagai rumah sida kia. Nyadi ba rantau jalai kenu ko cherita binyap nadai utai ke nangi. Dulu binyap. Pengabang asuh nitih ari belakang enda iya nangi ke pengabang nya tang ngentum sangkuh ari belakang deh. Seduai iya bejalai nyadi pala iya ke dipegai binyap. Kenu ku cherita endang pala apung nya aja. Mayuh orang ke bukai deh rebah dia tang enda nemu nama kebuah enda megai nya. Tang pala apung aja. Debai iya pulai. Bejalai meh seduai betangkan, angka Binyap tukang nguji iya. Kenu ko cherita, ba rantau jalai kadang-kadang Binyap tu ngaga diri empu ka terap ka tingkap ka nguji pengabang nya. Enti pengabang nya bisi runding jai maya seduai ke bejalai sigi dibunuh iya. Tang meh taja baka nya pengabang nadai mantai ke runding jai ati kena manah bejalai lurus. Seduai iya tadi. Nyadi leka kitai dulu ngenang pengabang nitihka binyap pulai ngagai rumah sida kin ninggalka rumah jilan nya. Diatu kitai nyu ngenang bala sida Sengalang. Iya ke ngerarika diri bekau ke ka mantu rumah jilan. Nyadi laban sida ke lari enda nitih jalai ke tengah sida mansang limpang deh. Bisi lama mimit. Endur sida iya ka ngenatai kediri ke rumah. Nyadi maya sida ke datai ke rumah kenu ko cherita dia meh sida iya tak niki berumban lalu betesau diri serumah ke engka bala ke bisi tinggal di rumah dia tadi ngasuh besedia magang takut ke munsuh nyerang sida iya kia. Laban rumah Apung pama udah enda alah tan munsuh sigi kitu. Pia deh ko Sengalang bejaku enggau bala ke bisi tinggal dia. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita. Sinda lalu nanya laki iya Sengalang, Neh Sengalang kati ku kita tak ngelari kediri ni enu binjap deh bisi betemu enggau kita. Pia deh ko Sina, ingat kita Sina tu indai Binyap tu. Nanya Sengalang, Neh, kini ke Binyap deh? Nama nya enggau dek ditu tadi deh? Pia deh ko Sengalang, Amat meh nya tinggal ditu meda kita ke lama enda datai. Iya madah ke empu ka ngesah kita kin. Angka utai nya enda alah kita, pia deh ko iya. Apu mati menu binyap tu enti beketo deh. Pia deh ko Sengalang. Nama gaga iya nitih kin. Enda nemu diri empu indu. Enggai enda enggau kin. Kami tu berapa mayuh mansang kin ka nyelamat ke rumah jilan nya. Lari enda telaban ke. Munsuh nya. Iya enggai enda kediri aja. Nadai meh. Nadai gaya menu. Binyap nya. Pia deh ko Sengalang tadi bejaku enggau bini iya, Sinda. Nyo meda baka nya lalu rauh-rauh Sinda nyabak. Meda anak ke engka siku nya aja taja pejai gamal. Mati meh nya. Laban iya ke ngesah sida apai iya kin. Sida apai datai rumah iya nadai enggau pulai. Agi ga Sengalang madah ke munsuh nya enda alah laban. Ukai tak sebarang munsuh. No. Nyadi meda baka nya kenu ko cherita Sengalang lalu nesau sida serumah iya. Kengka ke bisi enggau lari tadi meh nya. Iya ke enggau mansang enggau lari. Salah tu mati anak aku. Pia deh ko Sengalang. Nyadi manah kitai ngetan ke rumah tu aja. Enda ibuh kitai mansang kin, munsuh sida pelaba kena sigi datai kitu. Tai ipa kitai aja. Pia deh ko Sengalang bejaku enggau sida Lagan, sida Bansang, sida Lipa, sida Kadam. Kenu ko nya. Meda baka nya barang ke udik tu tuai rumah. Unggal. Enti dek ngemai ngetan ke rumah tan ka enti enda lah kati ku enggau meh. Pia deh ko Sengalang sida lalu beripa. Enti lari rumah tunu orang nadai nadai penyadi tan ke meh. Semadi enda alai ambis seput kati ku enggau. Tu pama ga Sengalang tu laban ke chukup sayau ke anak ke engka ke siko aja. Kira mati nya nadai tuju meh pengidup seduai melaki bini seduai sida enti anak nya mati nya ga dikarap ke siko aja ngibun seduai. Nya kebuah sampai ati ka ngemai ngetan. Enti ne ari tadi ka ngemai ngetan enda lari maya ke nulung tuai rumah jilan kin. Yo nama deh udah nya kenu ko cherita sida alu bela beripa. Beripa ke penatai munsuh iya ke betuai kapung tadi sigi temu sida mansang kia. Nyadi meda baka nya danti sida iya. Iya meh maya sida ke nganti. Peda iya tak dua iko betangkan bejalai peda sida ari jauh. Pah nya iya. Pia deh ko Sengalang, sedia kitai. Anang enda sedia. Pia deh ko Sengalang tadi nying munsuh. Dua iko bisi pansut. Enda dikelala nya laban ke agi jauh. Enda entu dikelala. Nyadi sida iya tak bela ngipa. Kenu ko ja, tedipa sida sangkuh endang udah nganti ke ngentum pama datai dia entum ku nya. Nyau semak. Nya baru Sengalang meda tak. Anak iya Binjap. Iya ke dulu tadi. Apo dek nyendok. Pia dek ko Sengalang rari dek peda dek munsuh nitih dek ari belakang. Pia dek ko iya nyerauh. Ngangau ke Binjap ngasuh rari. Iya meh Binjap nyudah terang dek peda. Laban dek nemu pejalai pengabang ke ari belakang sangkuh endang sigi bekenya meh iya. Sigi orang ngering diri deh. Enti orang ka Ngelaban enda sigi lalu dentum. Nya kebuah nya kumbai iya munsuh nitih ke Binyap. Nemu nya orang ke debai Binyap. Tang nya nadai ngembuan ati jai. Nyadi meda Binyap tenda engkebut dasuh iya lari belanda tadi. Kenu ko nya meh sida ke nyuruh rauh ngangau ke dia, ngangau ke Binyap. Tang Binyap enda munyi. Iya menyuruh semak Binyap ketawa. Nama utai ke ngasuh lari apai? Pia deh ko Binyap. Nya pengabang nya ukai orang bukai bansa kitai empu. Neh pengabang nama nya tak peda aku baka orang ke ngetan orang ke nyerang rumah ungau jilan nya deh begulai enggau munsuh peda aku. Eee panjai cherita iya. Pulai ke rumah dulu. Derumah becherita lagi. Pia deh ko Binyap. Lah ni munsuh deh. Bala si munsuh ke enggau iya nya tadi deh. Legi legi ante aja. Pia ga ko Binyap. Nyadi kenu ko cherita sida iya meda pendiau Binyap ukai baka pendiau orang ke tusah, ukai baka pendiau orang ke takut, nyadi te niki meh. Nya meh kenu ko sida iya maya Binyap ke niki pengabang ke entudi Binyap enti tadi. Amat tak beteramang magang sangkuh enggau ilang sida iya takut ke pengabang nya tak ngentum sangkuh ngagai Binyap. Pengabang nya sigi temu melaban sida iya. Pia deh ko. Runding sida tu tadi. Tak ingat pengabang enda alah tumbuk enggau sangkuh, enda alah pantap enggau duko. Nya. Enti iya alah pantap enggau duko suba udah mati iya laban sida puang. Nyadi leka kitai dulu sida iya ke niki ke rumah. Betangkan enggau pengabang nya tadi. Kitai anyu ngenang munsuh rumah jilan. Rumah jilan iya ke udah dalah ke munsuh deh. Dalah ke sida apung tu. Au rumah jilan din udah nadai penyadi meh. Udah tembu magang-magang nyadi bala sida ke bisi ngelari kediri tadi begulai enggau sida Sengalang kenu ko cherita laban tepeda ke siko munsuh iya ke enggau orang alah sida nya udah niki ngagai rumah Sengalang kia. Dia menda berasai kenu ko cherita sida manchok berangka bundak ngelesit melesit kediri nyurut kediri laban temu sida iya munsuh nya tegal kering. Nyadi enti nya tak ngalah ke rumah sida Sengalang nadai penyadi meh. Nadai meh orang ngemai berita, nadai meh jalai kitai tu begiga kaban agi. Pia deka sida manchok, sida belangka. Manah kitai iya ke dapat ngerari kediri tu rari aja. Angka bisi temu ke bansa kitai ke kering berita menama ila. Nya pama meh bisi endur kitai bepadah ngambi ke ulih bebalas ke rumah kitai ke udah dalah ke munsuh. Pia deka sida manchok. Nyadi tuai rumah jilan enda kenu ko cherita nadai enggau sida tu lari nemu kini tu rumah jiran tu nadai enggau rari. Nadai enggau sida manchok. Nyadi sida ke melesit kediri nya tadi lalu nikal ngagai rumah sida yakin iya ke udah dalah ke munsuh. Tan nikal meh sida yakin kenu ko cherita ninga utai tak sunyi nadai agi. Utai dinga sida lalu ngansak semak. Iya meh udah ngansak ke semak nya baru sida iya meda bala munsuh nyudah betegaring aja ba tengah laman din. Bisi nya nadai pala, bisi menya agi pala tang tubuh ga putus. Pama laban orang nya. Apu. Pia deh ko sida manchok, sida berangka. Sapa murah ke mantap tu peda. Enti nitih ke pantap tu ukai tepantap mensia sengapa. Kitai enda tepantap ke tu peda nyau sadik kandi. Buti keda putus tubuh tu. Iya ke enggau ba kena rekung lalu kediri ga rekung. Pia deh ko sida tu tegal orang tu. Kini ke tunga orang tu deh. Pia deh ko sida tiga iya enda nemu sapa orang ke ngelaban nya. Nyadi meda baka nya, sida tu pun enda begumpul kepala nya. Sida iya pan taja pan munsuh mayuh udah mati dipantap orang, enda nemu sapa orang ke ngelaban orang nya, nikal baru takut ngagai rumah Sengalang madah ke utai ke nyadi dipeda mata sida iya. Nya nikal tadi ku jaku ka rari ari nyin enggai ke munsuh ke debai Binyap nya. Ngalahka rumah pengabang nya. Nadai mesa nya dia. Laban sida iya meda munsuh nya tegal kering tadi. Nyadi leka kitai ga bala sida manchok ke nikal baru ngerari kediri udah meda utai ke nyadi nyu nyu putus-putus tubuh rekung putus-putus depantap orang din. Sapa ke mantap mina temu sida iya. Sida lalu nikal baru ngagai rumah Sengalang. Leka ke sida ke nikal nya. Kitai nyu ngenang pengabang. Iya ke debai binyap niki tadi. Nyadi datai derumah kenu ko cherita, binyap lalu ngasuh sida apai nunga pengabang dia enggau bala ke bukai sida Lagan, sida Bansang Lipa, sida Kadam betunga enggau pengabang dia. Nyadi pengabang enda iya nyengala takut ke sida nya deh. Nya murah ke dikenangi ke sida indu nya tadi iya ke nama Binyap nya. Nyadi Binyap lalu pulai ke bilik dulu bala sida bukai asuh nunga pengabang. Udah Binyap nya pulai ke bilik kenu ko cherita. Angka tak muka sirat iya meh tudah Binyap enda kitai nemu laban iya ke besirat tadi. Iya lalu ngena utai orang indu enda nemu ne bekeni ko utai ke dikena orang indu kelia. Tai iya nyu masuk ke utai kena orang indu buka sirat iya lalu pansut ke ruai baru. Nyadi duduk iya ba ruai dia kenu ko cherita nya meh pengabang ke berati ke ga binyap nya tadi. Tekenyit iya berati ke binyap nya. Orang ke enda alah laban orang ketegal kering tadi tak indu. Nemu iya ari tadi udah nemu indu. Tang iya udah nyu buka sirat nya. Kenu ko cherita. Pengabang ke berati ke nya meh. Enda nemu meh kitai nama utai diperati ke iya udah nya. Nyadi Binyap lalu bejako enggau sida ke bisi dia. Nyadi apai. Aya uhh kada kitai ke bisi magang ditu. Nyamai aku terus terang madah kita sapa pengabang nya iya ke dibai aku niki kitu. Aku udah ke nanya idin tadi ngambika kitai bela nemu bela ninga ari jaku iya empu. Nyadi diatu aku ka ngasuh iya empu bejaku madah kediri. Arni asal penatai iya. Nama kebuah iya ka nyerang kitai Iban nyu begulai enggau munsuh. Pia deh ko Binyap bejako. Nyadi kenu ko cherita. Enti Binyap tu melut ke mata laban gamal kenang sigi jai. Takut enda orang meda iya. Tang engka iya enda melut ke mata maya ke bejako nya. Jai gamal Binyap tu suba chelum. Nyadi iya lalu bejaku enggau pengabang, Pengabang, nyah tu bala udah ditu ditu magang udah bisi begulai ditu. Nya sida apai aku. Sebut ari ni asal dek, penatai dek, sapa dek. Iya ke nyau begulai enggau munsuh. Ngambi ke orang bela ninga. Pia deh ku Binyap. Nyadi kenu ko cherita. Sekali tu pengabang bejaku laban meda orang dia enda ka munuh iya. Nadai jaku iya agi getar-getar baka ke berandau enggau Binyap tadi. Maya ke berandau enggau Binyap kediri takut iya kumbai Binyap ka munuh iya. Nyadi sekali tu pengabang lalu bejaku beketu ke tu unggal ngambi ke nyamai dinga kita enggai kita ngumbai aku tu tak jai ati jai runding tumbuh teka munuh kitai Iban bemunsuh enggau kitai sama bansa enda pia aku tu pan ka ngidup kediri ga pia deh ko pengabang enda malu aku madah kita sapa aku tu. Nyadi ke bendar iya aku tu suba endang dikarap kami menua selalu dibai orang ngayau mulau aku tu meh nyadi ketuai kayau kami enda ga aku tu ngumbai diri kereja berani tang sida arap ka aku nyadi ketuai kayau maya kami ke mindah. Pia deh ko pengabang sida enda enda ngeretik ninga. Utai ke tusi pengabang nya tadi deh. Nyadi udah nya pengabang lalu nampung jako iya baru. Nyadi nyu kepuas kami tu mindah kulu kili nadai kala nyamai munsuh laban kami tu suba. Nyadi ba rumah aku din enti kita meda niki rumah aku antu pala enda ga kurang iya ke udah ulih aku ambih nadai bisi meniga bengkuang tusi kira tusi aku bekenya aja siti bengkuang enda kurang ari lima. Pia deh ko pengabang tama angka jai burung enda manah nasib jai mimpi bala kami ti suba mindah tat kena ke rumah munsuh iya ke betuai ke apung. Nya iya ke peda kita kering tegal nya apung meh nya. Tang maya ke besatup enggau endo binyap tu nadai agi entu gaya peda aku ulih agi mati laban endo binyap. Nyadi kebuah aku ke debai sida tu datai ditu nyau nyerang bansa kitai enggai aku ke bendar iya. Tang nya aja chara aku ulih ngidup kediri nyeliah kediri ari dibunuh sida iya. Ngicha ka aku angka bisi peluang dudi hari pengila lusa angka kita bisi runding ke manah ulih mulai kediri ngagai menua aku empu. Pia deh ko pengabang maya kami ke nyerang rumah sida apung nya suba. Mayuh bala kami mati iya ke enda ulih rari. Nyadi aku detibal sida ngena jala tengang amat tak lemi tulang sepek aku. Udah nya. Lalu pansuang sida iya, tanchang sida iya aku. Pia deh ko pengabang. Nyadi munsuh ke benama Puang nya tadi bisi janji enggau aku, minta tulung aku, iya enda munuh aku enti ka nulung. Nyerang menua kitai Iban iya ke betuai ka tuai kayau indu. Nya ke digiga iya. Dipelaba ke endang sigi endo binyap tu meh nya. Iya ke digiga iya. Nyadi kena aku ngetan kediri nyaut au aja tang tu meh endo binya pemeda meh maya aku ke bepantap ngelaban iya enda aku pantap bamat amat nemu bansa kitai empu. Pia deh ko pengabang nyadi meda baka nya. Tuai rumah Sengalang lalu nanya. Anak iya binjap, nama amat enda ka munuh dik. Endal iya, amat bemain aja endo maya ke pantap enggau dik. Uhh pia meh nya apai. Aku pun enda meh ka munuh iya laban ku udah ninga iya ke manjung madah kediri Iban. Nemu aku bisi utai ke nyadi nya kebuah aku tu. Enda ka bamat amat munuh enti sigi ka bamat amat nadai nya deh. Ukai nya baka nya utai ke delaban aku pia deh ku Binyap. Ngerenjang bulu pengabang ninga Binyap te nyebut ukai baka nya utai ke laban. Dep pelaba ke anang sigi amat laban iya meda apung ketegal te nadai beleman baka ke empai terengkah duko Binyap apung udah engketik pala. Nah ukai sengapa ga Binyap nya. Nyadi meda baka nya ninga Binyap te madah ke amat pengabang enda ngelaban amat. Au baik menya unggal, baik menya igat pia meko orang bukai enti baka nya. Nemu ga dek ngering diri ngambi kena dibunuh orang baka nya meh kitai kena ngidup kediri. Mesti ngena pikir enggau runding ke betul ngambi kitai kena ulih dibunuh orang baka nya aja. Bisi peluang kitai kedudi hari pegila lusa tu kitai udah idup. Dia meda kitai nemu ke bala sida ke angka ke bisi tinggal. Giga ambih pansik ambih dini menua ke endur sida belalai endur sida ngenduh. Giga udah tu ila. Kitai nemu mengiga sida iya. Pia deh ko Sengalang ngering diri Sengalang nemu anak iya binjap nya udah tu udah tegal udah kering tau dekarap. Kenu ko cherita nyadi pengabang lalu bejako baru au tu kita ke udah nemu kebuah aku ke begeto minta ampun ku unggal ngagai kita nyadi enti kita ka. Ngelepaska aku. Awakka aku mulai kediri ga lama amat ga aku tu udah ngeleka ke menua kami pengudah aku ke ditangkap orang suba endang nadai orang nemu aku tu ke agi idup. Pia deh ko pengabang bejako enggau sida Sengalang dia. Kenu ko eh unggal. Baka dek ke ka mulai kediri kin anang irau dek nadai kami tu ngetan ke dek deh. Au lama laun sigi pulai kin ngai nyadi ga bala kitai de menua din enda dabas. Pia deh ko Sengalang kati baka bini anak dek meruan din unggal. Pia deko Sengalang nanya pengabang. Nadai unggal. Empai bini aku tu. Kita ga meda pendiau aku tu sapa orang indu ke ka. Nyadi aku ke nyadi ketuai kayau dasuh orang ngelama tu. Angka meda aku tu bisi nyulut mimit ari sida ke bukai. Tang pasal iya ke ngiga indu ke bini. Enda. Enggai orang malik ngagai kitai ke gamal pendiau baka aku. Empai aku unggal, empai bebini. Pia deh ko pengabang meda baka nya. Lalu tuchum-tuchum sida Lagan. Kenu ko. Huh, betul enda nya enti. Enu binjap nya ka nyatup. Au, tak baka pinang belah dua seduai nya. Pia deh ko sida iya nundi kini nya. Laban binjap tu siko ari orang ke jai gamal dia. Orang bukai belaki ngagai iya aja enda. Nya. Da deh. Nyadi pia enggau pengabang tu. Tak ngai ga orang indu menua sida din kia. Tang taja baka nya enti maya turun semua ka orang minta ulu ke laban iya tegal sereta kering. Tang engka tau minta ulu ke turun pekena aja enggai jadi enggau pengabang nya enggai orang. Nya kebuah enda bebini. Nya ninga pengabang tau madah utai ke munyi nya tadi. Sengalang pan tuchum. Hah pia ku ati Sengalang. Pama enti nya ka nyatup enu binyap nya. Kasih ga meda iya tak nadai purih. Nyu nadai. Orang ga ngintu nupi ila pedih amat aku udah ngasai kediri nganti ke bisi anak suba. Pama diri ga ngereja kediri diau nengali tak kami dua melaki bini aja seduai sina aja suba. Nya kenu ko runding tudah Sengalang tekat satup enggau Binyap. Tang iya empai nanya pengabang, empai nanya binyap ka kena dua iko nya disabung. Nyadi orang bukai dia nundi nya ngumbai baka pinang belah dua sida bansang, sida lipa, sida kadam ke berandau deh. Kati ku enda ku nya pengabang jai gamal semina kering. Binyap jai gamal iya ga mipih. Apu mipih amat nya. Setang meh tegal. Kering laban ke bisi orang nulung tang taja pun nya bisi orang nulung jam kitai enda entu ulih tulung ah. Au nyadi ka penda tinggal ke ditu nyadi ba tusun ke semilan kitai ninga ila sapa enda belaki enda binyap tu ka enda disabung sida jadi enggau pengabang pulai ga menua sida kin enda pengabang tu ila. Ila kitai ninga ba tusun ke semilan ti seduai tu jadi nama penyadi sida dia nemuai kin aaa semua nya nyadi ba tusun ke semilan. Anang irau kita. Aku tetap datai merindang kita enggau dua iti cherita ke bisi ba. Dian Linang Channel tu. Nyadi enggau nya meri besai terima kasih anang enda kita subscribe, like and share ngambika mayuh agi kitai duduk deruai rindu agi aku datai becherita merindang kita au. Nya janji aku enggau kita ke diatu. Terima kasih peninga.